Heilbrigðisfulltrúar eru lykilstarfsmenn í lýðheilsumálum í Malaví. Þeir fara á milli húsa í þorpum og fylgjast með heilsu og hreinlæti, fæðingum og dauðsföllum, veikindum og vannæringu, svo fátt eitt sé nefnt. Í Mangotsi hér að þið ferðast þeir flestur á reiðhjólum sem Þróunarsamvinnustofnun Íslands fjármagnaði fyrir nokkrum árum og við ætlum að slást í för með heilbrigðisfulltrúa og fylgjast með honum í starfi. I am Patso Thomas Chabuera and I am a senior health assistant, surveillance assistant. Strax í upphafi ferðar er ljóst að hjólhesturinn er ekki ferðafær, dekkið horfið og ekki fyrir að langt á gjörðinni. En Patso segist ætla að fá lána reiðhjól hjá nágranna og meðan tökum við fjölskyldu hans tali fyrir utan heimili hans, frænda og börn. Skömmu síðar er enn Patso ferðbúin og ágætu reiðhjóli og heldur út á malbyggðan þjóðveginn, beygir síðan í áttina að þorpinu Chocholó, sem er eitt af þremur þorpum sem hann hefur á sinni könnu. Chocholó has got 996 population. Íbúa fjölda í þorpunum segir enn Patso að í Chocholó búi 996, í Mitáva 639, og í fúli séu íbúðnir 536. Þetta eru nákvæmar tölur, enda hlutverk heilbrigðis fulltrúans að fylgjast með heilsufari hjá öllum og þá er engin undan skilin. Hann segir að 39 börn séu á fyrsta ári, 169 yngri en 5 ára, 219 konur í barneign og 9 þungaðar. Megin dánarorsök íbúa er malaría. Áður en M. Patso tekur til starfa þarf hann að hitta þorpshöfðingjana máli og tilkynna honum að gestir séu með í för. Þorpshöfðingin er alúðuleg kona með skuplu á höfði og tekur erindinu vel. Fyrsti viðkomustæður er vatnsbólið. Það er slangur af börnum og konum við vatnsbólið eins og ævinlega. Heilbrigðisfulltrúin ræðir við fólkið með bros á vör en gerir athugasemdir við umhirðuna kringum brunnin, bendir á mikilvægi þess að gætt sé að hreinlæti, svo vatnið mengist ekki og óðara eru konur og börn farin að hreinsa til, sópa og þrýfa. En fara íbúðin alltaf að fyrirmæli? Yes, not all of them, some, you know, people. Patso segir að það sé alltaf einhverjir með mót þróa, en í flestum tilvikum taki íbúðarnir ábendingunum vel og skilningur sé á þeirri hættu sem óhreinindi hafi för með sér komist þau í vatnsbólið. Vatnsbólnir sjúkdómar voru lengi landlægir í Malaví, en með fjölgun brunna og hreinu drykkjarvatni, ásamt góðri umhirðu, hefur tekist að fækka slíkum sjúkdómum verulega. Heilbrigðisfulltrúin kemur í þorpin tvisvar í viku, og hann fer með reglubundnu millibili inn á heimili fólks, ræðir við það heilsufar, vannæringu og sjúkdóma, skráir upplýsingarnir í þar til gerða bók og sinnir eftirliti með hreinlæti, ekki síst í eldhúsinu og á útikamrinum. En hvað verður upplýsingarnar? Já, yeah, information that we get, we compile quarterly reports, that's every 3 months, for the district hospital to analyze and then use the data so that they can do... Patso segir að hann taki saman yfirlit á þriggja mánaða fresti og sendi til héraðsjúkrahússins í Mangotsi bænum. Þar séu gögnin greint. Eins og gefur að skilja er erfitt að tryggja íbúum aðgengi að heilbrigðisþjónustu í héraði með rúmlega 1 milljón íbúa á 6.200 km svæði. Og því eru heilbrigðisfulltrúarnir tengiliðir íbúana við heilbrigðiskerfið. Markmið héraðsyfirvalda er að tryggja íbúum aðgengi að heilbrigðisþjónustu í innan við 8 km fjarlægð frá heimilum sínum. Talið er að fjórðungur íbúa Mangotsi búi ekki við þau skilyrði auk þess sem fæstir Malava hafa aðgengi að faratæki. Starf heilbrigðisfulltrúa var til eftir alvarlegan kóleru farald á 7. áratug síðustu aldar. Þá var áhersla lögð á eftirfylgni með gæðum vass og heilbrigði þorpsbúa. Smátt og smátt urðu störf þeirra viðameiri og nú er verkefnalistin orðin býsna langur. Hver og einn ber ábyrð á 2-15 þorpum og miðað er við að hver heilbrigðisfulltrú hafi umsjón með 1000 íbúum. Raunin er svo að sumir hverjir sinna mun fleiri íbúum eins og Patso en skjólstæðingar hans er á 3000. En hann sinnir ekki aðeins heimilónum. Skólar, vatnsból og veitingahús eru ekki undan skilin og hér er hann komin inn í testofu í Chocholó, ræðir við veitingamanninn og grandskoðar hreinlætið innan dyra og utan. Miðað við verkefnalistan er álagið á heilbrigðisfulltrúa mikið
og en Patso spurður hvort starfið sé erfitt. Yeah, I can say it is a hard work, but we are used to that. You know, these things... Hann svarar því játandi, en segir að hann sé vanur miklu álagi, sem heilbrigðisfulltrúi þurfa hann að ferðast langan veg, vinna verkin í þorpunum, en hann kunni því ágætlega og það sé gefandi að vera innan fólk og geta veitt í fræðslu og stuðning. En hvaða eiginleika þarf heilbrigðisfulltrú að hafa? Ég spyr Patso hvort ekki sé augljóst að hann þurfa að eiga trúnað í búana og vera ávallt velkomin, en líka að geta gefið fyrirmæli sem farið eftir. That is the basic of an extension worker. Has to be very popular. You have to be known so that they can trust you. If you are there, hann segir að heilbrigðisfulltrúi þurfi að vera vinsæll, vel kynntur í þorpunum og skapa traust á þann hátt að fólk taki upplýsingarna frá honum alvarlega, þær séu skynsamlegar og fólk treysti því sem hann segi. Einnig sé mikilvægt að vera ákveðin og fylgja því eftir að umbeðnar lagfæringar, til dæmis á útikömrum, séu gerðar. Ég kem eftir viku, þá verður þetta vera komið í lag. Heilbrigðisfulltrúarnir hafa líka umsjón með ýmiss konar sjálfboðaliðsstörfum innan þorpanna. Þeir setja meðal annars á fót þorpsráð og fræða þau hlutverk sitt á sviði lýðheilsu. Þrátt fyrir mikla ábyrð menntun heilbrigðisfulltrúanna takmörkuð, krafur að þeir hafi lokið takja til 4 ára námi í framhaldsskóla, auk 8 til 12 vikna sérhæfs námskeiðs, þar sem þeir fá meðal annars kennslu í bólusetningum, fyrstu hjálp og sjúkdómsgreiningu. Og þeir eru eins og áður sagði, lykilstarfsmenn í lýðheilsu í Malaví.